Loron di'ak ba maluk haree-na'in live streaming Timor Post. Daudaun ne'e, ami atu informa ba ita-boot sira katak Partidu KHUNTO realiza serimónia tomada de posse ba estrutura Partidu KHUNTO nian iha suku Madohi, postu administrativu Dom Aleixo, munisípiu Dili, ne'ebé ho nia subtema jerál, Lori Ami ba Unidade Nasionál no Moris Hakmatek. Di'ak, tuirmai ita bá akompaña. Tuir liafuan sira ne'ebé ita iha, ona preparasaun sira ne'ebé ita iha. Di'ak, iha informasaun ka tuir ita ne'ebé ita asesu katak ita-nia empossada no empossadu sira ne'ebé atu simu pose ba loron ohin, hamutuk 720. Tanba ne'e husi ita sei lee sai husi Tasi Tolu, organiza husi Maun Ardi, hamutuk 48, husi Tasi Tolu Besi-Mean ho Surik Mas hamutuk 36, husi Delta Tiga hamutuk 30, Bidau Aitarak Laran hamutuk 92, Becora B2 hamutuk 35, Auhun Becora hamutuk 23, Lurumata hamutuk 15, Ailok Laran hamutuk 27, Hera hamutuk 32, Manleu hamutuk 40, no suku Madohi hamutuk 240, 204. Ita basa liman dali. Di'ak, ida-ne'e maka ita-nia empossada, empossada ne'ebé simu tomada de posse ba ohin hamutuk totál ema hamutuk 720. Ne'e provizóriu. Ita seidauk, tanba sira balu ne'ebé ohin la partisipa, ne'ebé ita simu lista ne'ebé ohin atu simu tomada de posse mak hamutuk 720. Ita basa liman dala ida tan. Di'ak, molok tama ba pose, ha'u konvida empossada ho empossadu sira atu hamriik hotu. Molok ita-boot sira simu pose. Tanba ne'e ha'u konvida kedas ita-boot sira bele hamriik hotu. Di'ak, maluk sira, atu informa ba ita-boot sira katak daudaun ne'e tama ona ba serimónia tomada de posse. Iha ne'ebé estrutura sira sei halo juramentu ho estrutura partidu nian. Di'ak, tuir informasaun katak ita-nia juventude husi universitáriu sira hotu-hotu ne'ebé atu apoiu Partidu KHUNTO, sei simu tomada de posse dala ida-ne'e. Tanba ne'e ha'u konvida ita-boot sira atu hamriik hotu para bele simu pose. Sei prezide pose ida-ne'e husi Inu. Di'ak, sei prezide tomada de posse, ita-boot sira-nia pose ida-ne'e, husi Prezidente Dili nian, Señór Cobra, mak sei fatin ho tempu entrega Dili. Di'ak. Iha ne'e ita posse ba suku Manduvi, inklui mós brigada sira. Uluk nanain ba estrutura munisípiu sira ne'ebé munisípiu posse, ha'u trai. Ema hotu hamriik, ou seja, ke depois de ha'u ini kriminal dele. Entaun, leva atensaun ba iha be. Ita-nia kompromisu ke local. Ita-nia posse. Ne'ebé hotu-hotu hamriik, hakmatek, atu nune'e ita hala'o ita-nia tomada de posse. Hotu-hotu liman, matan hitam. Halo símbolu Partidu KHUNTO. Oke, di'ak. Hotu-hotu hakmatek, molok ita atu hahú ita-nia tomada de posse. Ita hahú kompromisu de honra. Ha'u. Ha'u Antero. Jadi, ita-boot hi'it naran. Ida. Hodi Na'i Maromak nia naran. Ha'u jura katak. Ha'u sei halo tuir. Ha'u sei halo tuir. Ha'u-nia devér nu'udar Konsellu Lideransa Partidu KHUNTO. Ha'u-nia devér nu'udar Konsellu Lideransa Partidu KHUNTO. Ho di'ak. Ho di'ak. No justu. No justu. Kaer-metin ba Konstituisaun RDTL. Kaer-metin ba Konstituisaun RDTL. No lei hirak ne'ebé vigora. No lei hirak ne'ebé vigora. Nian. Ba iha estatutu partidu nian. Ho loloos serví ba nasaun RDTL. Ho loloos serví ba nasaun RDTL. Rua. Rua. Ha'u jura katak. Ha'u jura katak. Ha'u sei fó ha'u-nia kbiit tomak. Ha'u sei fó ha'u-nia kbiit tomak. No kapasidade tomak. No kapasidade tomak. Hodi serví ba fatuk no rai. Hodi serví ba fatuk no rai. Uma no ahi bebé-alas sira horik hela ba ita. Bebé-alas sira horik hela ba ita. No hala'o rekonsiliasaun. No hala'o rekonsiliasaun. Hodi hamosu unidade nasionál iha Timor-oan. Hodi hamosu unidade nasionál iha Timor-oan. Iha Timor-Leste. Iha Timor-Leste. Tolu. Tolu. Ha'u jura katak. Ha'u jura katak. Ha'u sei kaer-metin partidu nia ideolojia. Kaer-metin partidu nia ideolojia. Partidu nia baze identidade. Partidu nia baze identidade. No doutrina partidu nian. Doutrina partidu nian. Hodi hala'o programa polítiku. Hodi hala'o programa polítiku. Bolu ba povu rai-doben Timor-Leste. Bolu ba povu rai-doben Timor-Leste. Loron 24 Marsu 2026, fatin Salaun Maubay, Ses Maklen Comoro, Suku Madohi, Postu Administrativu Noalesu, Munisípiu Dili. Posse husi Koordenadór Jerál Munisípiu Dili, Mário Cobra. Obrigadu. Hotu-hotu basa liman maka'as. Di'ak, komunidade estrutura nasionál, atu bele hola parte, tun ba kareta ho ita-nia emposada sira. Bele fó parabéns ba ita-nia emposada sira. Di'ak. Ita-nia aman dehan ita-nia. Hakarak atu hakat ba kaer liman ho ha'u-nia maun sira, ha'u-nia belun sira. Maibé tanba barak demais, sei la malu. Entaun, atu dehan sá, entaun, apa dia dia, apa dia dia, masih ramai, nak kami mau betul betul. Entaun, hanesan ne'e, tanba barak liu, Tanba espesiál liu ba Madohi. Ho estudante sira, ba brigada sira. Tanba ohin ami hakarak imi halo istória foun ida. Ne'ebé, atu hatete dehan katak ha'u pasadu haree ba futuru. Entaun, tanba ha'u ho prezidente ba Karnion, mas tanba dala ruma tanba la di'ak. Tanba para tos. Entaun ha'u sá ha'u halai karik kumida, imi mak mai karik ho de'it. Obrigadu. Di'ak, ita ha'u husi suku Madohi, tanba nia hanesan uma-na'in, husi ita-boot sira maka mai uluk kaer liman, depois maka ita fó fali ba surat sira, i depois husi brigada nian, junta ke husi koto. Apa brigada husi ita-boot sira mai. Ita hotu basa liman, basa liman makasih. Basa liman makasih. Viva KHUNTO! Viva KHUNTO! KHUNTO sendirian. Oh iya. Viva KHUNTO! Viva KHUNTO! KHUNTO sendirian! Obrigadu. Di'ak, dala ida tan, ha'u husu ita-boot sira ne'ebé atu halo kaer liman, lalais uitoan tanba ita sei arte ka komu bisa. Lalais uitoan. joven, ne'ebé hanesan joven apoiu ba Partidu KHUNTO loos durante ita koneksaun ne'e. Kalau tuir informasaun katak sira ne'e loos estudante, reprezentante estudante. Sira hanesan joven ida atu apoiu ba Partidu KHUNTO. Ya, husi ita-boot Universitáriu. Joven husi movimentu universitáriu. Foto, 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 foto. Di'ak, husi ida mak ita-boot sira bele foto, maibé tanba tempu ne'e sei asesu no oportunidade mai, ne'ebé husi ita-boot lai uitoan para ¿Qué tal? Ai, jura? Tem news media? Husi ita-boot sira bele Respeitu, husu ba ita-nia prezidente, ho konselleiru másimu, nia aman lugar, atu fila fali fatin. Madoe Hamrita. Madoe, serani Madoe. Madoe, Madoe. Di sini memang dia kita, mai agora kata bahasa Indonesia. Aku menang, menang adalah yang pertama. Sebagai aku respon tadi itu, Maun Iwan maka di sini memang ada maka aku koñese ini, tanba ha'u mesak, ha'u labele perkara Timor laran. Ha'u kala hili ne'e ema ida ne'ebé fó fiar, katak bele ko'alia koordinadór kandidatu ba iha Asembleia. Espesiál ida mós, kuandu ita-nia prezidente manán, manán prezidente, ha'u sei hili Madohi oan ida sai adigus ba Madohi rasik. Ya, husu ita-boot sira bele tuur fila fali. Di'ak, obrigadu no agradese ba ita-boot sira ba empresáriu sira ne'ebé ohin simu pose, hatudu katak ida-ne'e hanesan responsabilidade boot ba ita hotu, ba ita-boot sira, liuliu ba Madohi oan sira. Atu simu, ne'ebé simu ona responsabilidade, atu hatutan no habelar nafatin Partidu KHUNTO, iha fatin ne'ebé de'it, no iha ne'ebé ita-boot hela ba, hodi nune'e ita bele manán, KHUNTO bele manán iha Madohi. Bele ka lae? Bele ka lae? Fiar katak bele. Di'ak, tuirmai, ita hakarak sei hetan intervensaun liuhusi barak husi koordenadór munisípiu Dili. Di'ak, tuirmai ita sei entrega oportunidade ba tempu tomak ba koordenadór munisípiu Dili, señór Roberto, atu diskursu. Fatin tempu ba ita. Di'ak, boa tarde ba ita hotu. Obrigadu ba Biba, bele fó tempu mai ha'u atu hato'o ha'u-nia diskursu badak. Molok atu hato'o intervensaun badak, uluk nanain, la haluha ha'u-nia respeitu ba líder másimu Partidu KHUNTO. Ha'u-nia respeitu ba ita-nia prezidente Partidu KHUNTO, doutora Margareta. Ha'u-nia respeitu ba sekretáriu jerál, doutór Emílio Araújo. Ha'u-nia respeitu ba konselleiru nasionál sira. Ha'u-nia respeitu ba vise 1, vise 5. Ha'u-nia respeitu ba adjuntu 1, adjuntu 5. Ha'u-nia respeitu ba ita hotu, espesiál ba inan-aman suku Madohi ne'ebé hola parte ne'e. Madohi! Oke, di'ak. Molok atu hato'o intervensaun badak. Ha'u-nia parabéns ba estrutura suku Madohi, inklui mós movimentu sira ne'ebé mai partisipa iha ne'e, aproveita ita pose. Husu ba ita-boot sira servisu maka'as iha baze. Hakarak hato'o ba iha estrutura suku Madohi, foin pose iha aldeia lima, sei hetan aldeia tolu. Koordenadór jerál munisípiu Dili, fó orientasaun ba brigada. Movimentu Forma, Movimentu Estadista, no Movimentu Sem Selu, atu servisu hamutuk ho estrutura munisípiu Dili, hodi halo instalasaun ba estrutura sira ne'ebé ita seidauk iha. Prontu ka lae? Brigada prontu ka lae? Forma prontu ka lae? Estadista prontu ka lae? RAL prontu ka lae? Ita hotu prontu ka lae? Ne'ebé, ha'u la ko'alia barak, agora fó orientasaun, ita servisu hamutuk. Dili ne'e importante ita unidade. Unidade mak bele ita sobu Dili. Depois, sira ha'u-nia intervensaun, ha'u sei fó ha'u-nia minutu balu ba iha ita-nia vise um, para hodi hakarak mai hato'o ita-nia liafuan barak. Molok atu bele kombida ita-nia vise um, uluk nanain, ha'u hakarak hato'o ba ita-nia líder partidu, ita-nia prezidente. Madureira, kota Tambre. Madureira, kota Tambre. Maun Juka. Maun Kau. Maun Pau. Loinama sira Madureira, kota hamutuk ne'e. Madureira sira hamriik mak ne'e, ida-ne'e ha'u atu kombida ita-nia liafuan sei entrega, ha'u-nia minutu balu ba ita-nia primeiru vise, ao mesmo tempo mós hanesan ne'e, konselleiru da Brigada Fortalece. Di'ak, koordenadór, ha'u la prepara atu tama husi ne'ebé, no sai husi ne'ebé. Agora derrepente prezidente munisípiu Dili atu fó oportunidade. Di'ak, ha'u sei ko'alia tempu minutu ida rua es. Ba dala uluk, ha'u-nia respeitu. No ita hamutuk ba domin nakonu, hodi oferese ita-nia respeitu tomak, ho ita-nia haraik-an, ba ita-nia líder ida ne'ebé ke simples, ba ita-nia inan prezidente ida ne'ebé ke haraik-an tebetebes. Kualkér momentu, kualkér tempu, ita hotu iha oportunidade, no odamatan nakloke, ba ita hotu-hotu atu bele hasoru, fó opiniaun, fó hanoin ruma ba ita-nia líder ne'ebé ke ita hotu koñese no hatene mak sé, mak ita-nia líder másimu, ita-nia aman José dos Santos Naimori Buka. Ba ita-nia inan prezidente Partidu KHUNTO, prezidente ida ne'ebé ke simples, haraik-an, hodi hamriik iha ita-boot sira-nia oin, hanesan inan ida ne'ebé ke prontu para serví no tane ita-boot sira-nia domin, mai iha polítika ida naran Partidu KHUNTO, Kmanek Haburas Unidade Nasionál Timor. Partidu KHUNTO líder no lidera husi ita-nia inan prezidente do Partidu KHUNTO. Iha nia klaran unidade nasionál. Lakleur tan iha 2027, ita hotu hamutuk hameno ba uma-kain ida-idak, knua ida-idak, suku ida-idak, ba territóriu nasionál tomak atu hamriik hodi fó votus ba ita-nia Doutora Armanda Berta dos Santos. Papél ida Prezidente da Repúblika mak unidade nasionál. Partidu KHUNTO nia naran iha klaran, Kmanek Haburas Unidade Nasionál Timor-Leste. No hatudu daudaun unidade ida ne'ebé ke ohin ita hotu asiste iha fatin ida-ne'e, iha suku ida-ne'e, suku ida ne'ebé ke kuandu tama loron, tama kalan ema sempre ta'uk. Maibé ohin loron unidade mosu. Ne'ebé avizu ba suku hotu-hotu. Maibé suku Madohi ida uluk no ida agora la hanesan. Hodi agradese espesiál ba suku Madohi. Maun Kuka. Maun Paul, koordenadór, maun Antero, ohin atu sai aumenta o uma bandeira. Para nune'e, la'ós joven hamriik iha kotuk basa liman ba ema de'it. Maibé joven mós tenke hamriik oin para ema seluk mós tenke. Ida mak tau rua ne'ebá. Ami basa liman ba nia. No basa liman ba ida ne'ebé ke ha'u hatene karik, ha'u husu deskulpa. Imi hotu-hotu KHUNTO hadomi tebetebes. I espesiál mós ba prezidente, ita-nia maun Nelson, ne'ebé ke ho ekipa tomak, vise ida-ida, ha'u labele temi ida por ida. Se temi ida por ida, oras sei la to'o ba ita. Ne'ebé kongratula ba ita-boot sira ne'ebé ke organiza husi Metinaro, tanba to'o iha Tasi Tolu ne'ebé ha'u la temi ida por ida. Parabéns i parabéns. Ne'ebé ke ohin ita mai proses. Espesiál mós ba maun vise-sekretáriu, ne'ebé ke hamriik hanesan Brigada Juventude. Atu fó hanoin nafatin joven sira ne'ebé ke seidauk rona lian KHUNTO karik, parabéns mós ba maun Zé Edmundo Caetano. No ba vise-sekretáriu. Ami liafuan mak ida-ne'e, i ikus liu, servisu, servisu no servisu. Ida ne'ebé iha kotuk, loron ida sei iha oin, ida ne'ebé iha oin, loron ida sei tenke bá fila fali kotuk. Obrigadu. Viva KHUNTO! Viva KHUNTO! Ita rona ba dohi de'it. Viva KHUNTO! KHUNTO sedia? Obrigadu. Di'ak, tempu minutu balu ida fó ona ba ita-nia vise, klara terlebih dahulu sira hatene. Tan ne'e husu ba estrutura sira, servisu maka'as nafatin hodi prepara ita-nia aman. Hasoru eleisaun prezidensiál iha 2027. No eleisaun parlamentár 2028. Maibé prontu ka lae? Prontu lori ita-nia prezidente partidu KHUNTO ba tuur iha estrada klaran. Prontu ka lae? Prontu ka lae? Kuandu ita tenke servisu maka'as, 2027, ita tenke hamriik ita-nia prezidente nia kotuk. Atu nune'e ita hakat koko ba iha Palásiu Estrada Klaran. Prontu ka lae? Di'ak. Husu ba juventude sira hotu ne'ebé foin partisipa ne'e, ba inan-aman sira, dala barak durante ke ita ha'u haka'as ho sira, hanesan servisu ne'e karik, ha'u-nia karakter mak hanesan ne'e ona. Sira ita bele tanya, atividade ruma sempre oin suar ba malu, sempre iha be mosu be diskusaun. Ruma sekolah la malu, hodi estrutura tomak munisípiu Dili laran, husu be deskulpa ba ita. Ami-nia karakter hanesan ne'e. Ita karakter servisu. Mas dala barak sabu di sira tun sa'e. Oke, ba ida-ne'e, ba ida-ne'e. Ami-nia karakter ita karakter KHUNTO ba oin. Ida be labele, ida be hirus malu tenke nafatin ida-ne'e. Ne'ebé ha'u-nia karakter mak hanesan ne'e. Ema dehan, wajah preman tapi hati malaikat. Dala barak ema haree ha'u-nia koordinadór, ohin to'o, ema dehan, wajah preman tapi hati malaikat. Ne'ebé, ita tenke servisu maka'as. Ha'u atu orientasaun de'it ba iha be estrutura sira husi brigada, movimentu sira, tenke servisu hamutuk ho estrutura munisípiu Dili, apoiu ne'ebé postu suku aldeia. Atu atinje ita-nia mehi ba iha 2027 no 2028. Karik governu ne'e halo avaliasaun ba ita munisípiu Dili para tuir eleisaun podér lokál, munisípiu Dili prontu atu kompete ho partidu sosiál. Konvensaun podér lokál. Maibé prontu ka lae? Ya. Ne'ebé ha'u la to'o barak, ha'u só servisu barak. Lama barak. Ne'ebé mak ne'e de'it ha'u-nia liafuan. Obrigadu ba ita hotu. Espesiál ba Imadoi no família tomak partidu KHUNTO ne'ebé hola mate ne'e. Ha'u-nia liafuan mak ne'e de'it, obrigadu. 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 Di'ak, ita hotu basa liman lai. Di'ak, tuir intervensaun husi koordenadór munisípiu Dili hatete. Pontu ne'e klaru, di'ak. Partidu KHUNTO ne'ebé hamutuk susesu ne'ebé di'ak liu iha munisípiu Dili, sura mós ho Madoi. Loos ka lae? Loos ka lae? Tanba ne'e ita hotu-hotu tenke servisu, liuhusi ita-boot sira ne'ebé husi posse, ne'e responsabilidade ita-boot sira hotu. Ita-boot sira, KHUNTO mós ho ami, ita hotu-hotu servisu maka'as, lori partidu KHUNTO, lori ita-nia prezidente iha 2027, 28 ba iha Estrada Klaran. Bele ka lae? Bele ka lae? Di'ak, tuirmai, ita sei konvida ita-nia inan-aman, reprezentante inan husi suku Madohi. Durante ne'e apoiu tebes ba no suporta tebes ba programa atividade ohin nian. Tanba ne'e ha'u konvida kedas señór Maun Urbano atu hola fatin tempu atu Di'ak, obrigadu ba tempu ne'ebé oferese mai ha'u. Uluk-nanain, ha'u-nia agogo, ha'u-nia respeitu ba aman konselleiru másimu Partidu KHUNTO, ha'u-nia respeitu no ha'u-nia apoiu ba ita-nia inan prezidente Partidu KHUNTO nian, ha'u-nia respeitu mós ba estrutura tomak husi nasionál, munisípiu, aldeia no mós suku. Boa tarde. Di'ak, antes ha'u fó liafuan ida rua, maibé ha'u husu ita hotu-hotu tenke hamnasa ba malu. Iha 7, 7 detik nia laran. Bele ka lae? Hateke ba malu, tanba ne'e mak ai-moruk ba unidade nasionál. Hateke ba malu, hamnasa. Di'ak. Em primeiru atu fó ha'u-nia liafuan, ha'u-nia deskulpa tebes ba ha'u-nia aman konselleiru, no ha'u-nia prezidente. Hakarak hato'o de'it katak, ha'u konta istória uitoan de'it. Uluk, deskulpa, KHUNTO iha mota sorin, Madohi iha mota sorin. La iha ponte ida para atu atravesa hodi KHUNTO tama iha Madohi. Mas husi ita-nia kompatriota sira husi Brigada Ponta Leste, ohin loron minutu ida-ne'e, Madohi ba Madohi. Uluk ema dehan be Madohi ne'e zona merah. Mas agora lae, nia zona ba unidade nasionál. Madohi dehan, ohin hamriik iha ne'e, nia husu nafatin ba estrutura tomak katak iha tinan 2027 no 2028, keta haluha, konta mós ho Madohi. Konta mós ho Madohi. Madohi, viva KHUNTO! Viva KHUNTO! Obrigadu, intervensaun. Di'ak, obrigadu ba nu'udar maun, hanesan aman mós ba suku Madohi, durante ne'e suporta no ajuda tebes programa atividade Partidu KHUNTO nian iha suku Madohi. I agradese, obrigadu ba ita-boot nia intervensaun katak iha primeiru nia intervensaun, husu ita hamnasa hotu katak KHUNTO ne'e mai na'in tolu iha suku Madohi. Bele ka lae? Tanba ne'e, informasaun loos ba suku Madohi mak sai uma-na'in, maibé sura mós husi ita-boot sira husi Tasi Tolu, Becora, husi Hera, no fatin sira ne'ebé, fatin hotu-hotu ne'ebé foin partisipa ne'e. Ita hotu basa liman ba sira hotu. Di'ak, tuirmai, ita hakarak rona mós joven ida, inspiradór ida ne'ebé maduru tebes, durante ne'e nia maka la'o hamutuk ho família ida-ne'e, hodi bele mai to'o Partidu KHUNTO ida-ne'e. Tanba ne'e, atu rona hamutuk mós nia kompara husi nia. Fatin ho tempu, ha'u konvida kedas maun Ruto. Ha'u husu sira, durante ne'e maun Ruto, bolu alin sira ne'ebé durante ita-boot sira husu hamutuk atu akompaña ita-nia, ita-boot nia diskursu. Madohi, tebes ona ka lae? Madohi tenke ser lain dulu, lain sekarang. Loos ka lae? Madohi tenke ser lain dulu, lain sekarang. Loos ka lae? Uluk-nanain, ha'u respeita ba ita-nia aman Fidel Masu, ho ita-nia prezidente, no estrutura nasionál, postu, munisípiu, ba to'o baze. Boa tarde ba ita hotu. Ha'u hamriik iha ne'e, hanesan maun ida, i alin ida iha suku Madohi ida-ne'e. Atu konta istória kona-ba ita-nia perbalean, ha'u iha bairru KHUNTO, iha 2023. Ha'u bá iha KHUNTO. Maibé, ami ama ami na. Hela fulan rua, fulan tolu. Para ita-nia oitavu governu ne'e, ukun remata. Ha'u bá iha KHUNTO, ha'u bá mesak, ha'u la lori ema ida bá, ha'u bá mesak. Maibé, tanba saida mak to'o agora nonu governu ha'u la sai husi KHUNTO, KHUNTO nia doutrina ke de mai ita katak, ita sai inan ida, aman ida, maun-alin to'o mate. Ita, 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 ita. Depois, mai to'o iha nonu governu, ha'u sei la sai husi KHUNTO, maibé ha'u asume kargu ida iha Malete, vise 3 Brigada Ponta Leste. Brigada Portalete, ó tenke fuan boot, ó tenke simu kargu ida ne'ebé iha ita-nia leten, prontu para atu la'o, prontu para atu servisu ba ita-nia partidu KHUNTO, iha baze, munisípiu no ba postu hotu-hotu. La'o ba la'o, la'o ba la'o, Prezidente Brigada Portalete, ita-nia violência, bele hotu basa liman ita-nia prezidente. Ou ita-nia konselleiru, hanesan Brigada Portalete, ita-nia maun Bisniko, bele basa liman mós. Nia dehan hanesan ne'e apá? Alin, ó agora la'o, la'o, la'o ba 13 distritu hotu-hotu. Be ó-nia suku, ó-nia aldeia? Oinsá? Ha'u prontu. Ha'u prontu para ezekuta prezidente Brigada Portalete. Iha suku maka, ha'u prontu para ezekuta. Ne'ebé, ba família sira hotu, suku Maloi, ha'u hanesan alin ida, maun ida, pernah hatete mós ko'alia ba ko'alia. Mas agora, maun Amrika ne'e, alin Amrika ne'e, hotu tenke ser di'ak iha Maloi. Mas kala, Maloi prontu ona para forma, lai dulu, lai kalan, prontu? Ya, prontu? I ha'u hanesan alin ida, prontu, nafatin hamutuk servisu iha suku Maloi no iha ne'ebé de'it, ba iha ne'ebé de'it ita KHUNTO. KHUNTO? La loos. KHUNTO? KHUNTO? Sira dehan apá? Maloi, KHUNTO harga mati. Oi, coba, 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 coba. Ne'ebé, loos ona, ha'u-nia liafuan mak ne'e de'it. Nafatin, nafatin, ita hamutuk. Neineik ba neineik pasti. Neineik ba neineik pasti. Prontu ona? Viva KHUNTO! Viva KHUNTO! Hamutuk ita be. Di'ak, tuirmai ita fó kedas tempu ba 2 minutus ida ba Maun Paulo atu, oke. Di'ak, obrigadu pelo tempu, MC. Ha'u kontinua liuliu ba ha'u-nia líder másimu partidu KHUNTO nian, mak iha ha'u-nia fuan, no ha'u-nia respeitu tomak. Ba inan prezidente partidu KHUNTO, maibé feto hamriik sira nakdoko. Mak iha ha'u-nia fuan, no ha'u-nia respeitu ba iha nasionál, munisípiu, liuliu husi aldeia, suku no postu, mak tenke ser forsa saida nasionál, la'ós sira nasionál. Aldeia mak ida, sira la'ós ida, sira só SLA. Di'ak, ha'u hakarak hato'o liu. Madoi, ha'u-nia hakuak, disi iha dia 15 de outubro, disi Hongkuka, Pres, mai iha Madoi ne'e, sira atu kaer liman, ha'u bá kaer sabana ne'e, hamriik ne'e, bá di'ak ka lae. Maibé, Hongkuka hatete tiha ona. Alin, KHUNTO ne'e ita-nian, KHUNTO la'ós ema seluk nian. Só ita kuandu hamutuk ne'e, KHUNTO ne'e sei la nakdoko. Ha'u dehan Hongkuka ne'e ko'alia, lae, ko'alia botar. Maibé, ha'u kuandu tuur, ha'u mai tiha ne'e, ha'u bate ha'u-nia ain na'in-na'in. Ha'u hamriik tiha na'in-na'in, ha'u-nia aman, ita-nia líder másimu ko'alia fuan. Se la KHUNTO, sé tan. Se la tane ó-nia ema rai rasik. Ó hakarak bá tane sé tan. Se ó lakohi tane kapake ó matan di'ak ka lae, ó bá lafaek mutin ne'ebé mak mai tolan tomak ó-nia. Madoi, Madoi ita agora la hanesan ho uluk. Madoi ita la uma amizade situ, nia la selu mane. Mas agora ami tenke ser selu. Iha nia fuan ami hatete, ne'ebá hatete. Lori ba, lori ami ba unidade nasionál, no moris hakmatek. Ne'e só partidu KHUNTO mak kria. Kria unidade nasionál. Kria pás no dame. Só Coca-Cola, Sprite, mai ita hamutuk ne'e, pai ita triste ne'e. Lalika kria tanba seluk, tanba nasaun ne'e só ita. Se ita la hamriik, ita nia oan sei mane belo. Madoi! Madoi, mete ka lae? Kasih panas dulu. Viva KHUNTO! Viva KHUNTO! Se lae ita setan. Dari itu tadi, viva KHUNTO! Ha'u-nia fuan mane de'it, karik la monu ba ha'u-nia maun. Ha'u-nia líder sira hotu iha laran. Ha'u atan rasik deskulpa. Di'ak, ita viva dan ita viva KHUNTO. Di'ak, joven na'in-rua ne'e forte tebes. Forte ka lae? Tanba ne'e Madohi ohin kompara ho tinan hirak liubá, Madohi ohin seluk. Hanesan terus be tasi ida ne'ebé ke ita la haree loos, ita tetu buat ida ne'ebé. Dala ida tan viva, viva KHUNTO! Obrigadu barak ba maun na'in-rua nia intervensaun katak KHUNTO ne'e ita-boot sira, ita-nia hotu, tanba ne'e husu ita, ita ne'ebé ohin simu ona. Halo favór, hotu-hotu tenke tula responsabilidade ida-idak nia kapás, leva ita-nia responsabilidade ne'e, hodi ita tutan no bele partidu KHUNTO iha fatin ne'ebé ita-boot hodi ba, no fatin ne'ebé ita-boot sira iha ba. Di'ak, tuirmai, ha'u konvida kedas husi Brigada Fortalece, Vise Pres, maun Ardi. Fátima tempu, ha'u. Di'ak, obrigadu. Loos. Ha'u hanoin minik ne'e vale ema matenek na'in sira. Maibé ba mós ita ain-dalan, ain-taun no lapis tohar sira. Tanba sé? Tanba Partidu KHUNTO. Partidu KHUNTO la halo diskriminasaun. Partidu KHUNTO la haree ó ne'e sé, nia ne'e sé. Partidu KHUNTO ne'ebé lidera husi ita-nia líder másimu, ho prezidente partidu, hakarak hakuak ita hotu, ohin loron ita sai unidade. Ne'ebé mai ita hamutuk. Ya, antes ha'u hahú, ha'u-nia respeitu ba aman líder másimu, ho inan prezidente do partidu, ho estrutura nasionál sira tomak, koordenadór munisípiu, ho estrutura, hahú husi postu to'o nivel aldeia. Ha'u atu dehan de'it ha'u-nia istória, ha'u mai iha D5. Primeiru ha'u simu kargu hanesan komisáriu munisípiu Baucau. Hatudu katak ne'e hanesan momentu iha ne'ebá, ha'u hamriik, bisa ha'u hamriik primeiru. Ha'u dehan hanesan ne'e. Ha'u hanoin, hanesan maun dehan, ha'u hanoin, ema riku-na'in, no ema matenek-na'in sira mak bele hamriik iha palku hodi ko'alia. Ha'u hanoin ita de'it mak basa liman ba ema matenek no ema riku sira. Afinál, ohin loron ita hotu, Partidu KHUNTO la halo diskriminasaun. Tanba ne'e, dalan úniku, ita mai Partidu KHUNTO, ita hili la sala. Ohin ha'u-nia família husi Madohi, família husi suku sira seluk, ita hotu mai ne'e, ita la sala. Ne'ebé ita tan parabéns para suku Madohi, ho família sira tomak. Mai ita hamutuk hatudu ita-nia unidade ba iha suku sira seluk, postu sira seluk, munisípiu seluk. Primeiru agradese ba iha koordenadór munisípiu, tanba bele loke odamatan ba ami brigada, hodi servisu hamutuk. Apresia ba estrutura munisípiu Dili, ho nia ezekutivu sira hotu, tanba ita-boot sira, ohin loron ita bele sai família barak liután. Tanba ne'e, ha'u husu, ita hotu-hotu iha responsabilidade ida, atu nafatin habelar, atu nafatin hatutan unidade ida-ne'e ba família ida, kada uma-kain, kada família, atu nune'e ita bele sai ema ida, família ida. Ha'u apresia, primeiru ha'u hetan, ami ho maun vise mai, ha'u koñese ha'u-nia koordenadór, ho kolega sira, iha koordenadór nia fatin karik la sala. Ha'u dehan hanesan ne'e. Ami mai la hodi buat ida. Ami mai hodi de'it. Hanesan apá mamuk mai ita hamutuk para sai família ida, inan ida, aman ida, iha Partidu KHUNTO, ne'ebé ita-nia líder másimu, Prezidente Samori. Liuhusi liafuan ida-ne'e mak ita fiar malu, rona malu, to'o ohin loron ita bele hamutuk iha fatin ida-ne'e. Fatin ne'e hanesan fatin istóriku ida. Aman veteranu sira uluk luta ba nasaun ida-ne'e tanba atu liberta nia povu ida-ne'e. Tempu ona ita joven sira luta fali ba liberdade, ba povu nia moris di'ak, ba unidade ida-ne'e. Ne'ebé dala ida tan, obrigadu ba ita-boot sira-nia atensaun tomak, atu ha'u la halo obrigadu wa'in. Nafatin firme no unidade. Ne'e, tanba ne'e mai ita viva ba KHUNTO. Viva KHUNTO! Viva líder másimu! Viva Prezidente Partidu KHUNTO! Viva Suku Madoi! Viva povu munisípiu Dili! Obrigadu. Di'ak, obrigadu ba maun Ladri, hanesan joven ida. Ha'u ita bele terus ba oin, promosaun sira-ne'e. Tanba ne'e, husu ita, nafatin servisu nafatin ba oin. Tanba kestaun tempu, ha'u konvida kedas Prezidente Brigada Ponta Leste, Senhor Bo Nelson, fatin ho tempu, ha'u entrega. Ita última kali, Pak. Ita rona de'it iha Brigada Ponta Leste, Prezidente durante ne'e lidera Brigada Ponta Leste, maka Pioneer Bo Nelson, sei hato'o de'it liafuan ida kargu itu. Fatin ho tempu. Di'ak, molok ha'u ko'alia, ha'u konvida estrutura Brigada Ponta Leste nian, vise-líder, halo favór mai iha oin. Ho konselleiru na'in-rua. Halo favór, halo ita temi naran ida polítika. Ita-boot sira hamriik iha oin. Hamriik iha kotuk, durante ita. Obrigadu. Ohin ha'u, ha'u nafatin líder másimu Partidu KHUNTO. Ha'u nafatin prezidente Partidu KHUNTO. Ha'u-nia respeitu ba sekretáriu jerál Partidu KHUNTO nian. Ba vise na'in-lima, ha'u labele temi naran ida por ida. Ba adjuntu sekretáriu jerál na'in-lima, ha'u labele temi naran ida por ida. I ha'u hakru'uk ba prezidente bankada Partidu KHUNTO nian iha Parlamentu Nasionál. Ha'u hakru'uk ba aman veteranus, apá Naura. I ha'u hakru'uk ba iha emprezáriu, emprezáriu sira ne'ebé ke ohin simu pose. Hanesan lia-na'in ida, hanesan aman ida, hanesan maun ida, hosi Partidu KHUNTO fó fiar ba ita-boot sira atu nune'e servisu maka'as iha kapitál Dili ne'e. Parabéns ba ita-boot sira hotu. Prezidente Ponta Leste, ha'u hasai liafuan ida dehan katak naran ida Ponta Leste ne'e, hanesan prezidente, ha'u sira maka'as. Tanba ne'e ema pesoál. Maibé hanesan ekipa Brigada Ponta Leste, ne'e ha'u ko'alia mak di'ak. Tanba ekipa ne'ebé ami-nian, ita-nian, ne'e ami bolu iha Ponta Leste, ami bolu dehan katak ne'e bulldozer. Ne'e bulldozer. Liafuan ne'e bulldozer. Ne'e, nia hasoru fatuk, fatuk tenke rahun. Nia hasoru ai, ai tenke rahun. I nia liu husi kota laran, husi kota tenke manán. Para ne'e partidu bele. Oke, lae? Imi prontu ka lae? Iya. Ohin nian ne'e, ha'u la ko'alia barak. Uluk iha Ponta Leste, ha'u mak sai mestre ba sira-nian. Mas agora iha kapitál Dili, ha'u-nia vise sira mak sai mestre ba ha'u fali. Tanba ne'e, ohin ne'e, la'ós ita fó posse de'it ba iha estrutura suku Madohi. Maibé ita fó posse mós ba iha estrutura brigada ne'ebé ke ha'u bele temi hosi bairru no suku no aldeia iha Dili laran ida por ida tanba barak demais. Fó posse ba estrutura brigada ne'ebé ke ita desloka iha Dili para nune'e atu servisu atu halo mandat Dili ne'e sai matan hanesan bandeira Partidu KHUNTO nian. Tanba ne'e, hanesan Prezidente Brigada Fortalece, wainhira atu halo transformasaun Brigada Unidade Nasionál Timoroan, ne'e ha'u iha kompeténsia. Tanba ekipa Brigada Fortalece ne'e simu orientasaun indireta hosi líder másimu ho prezidente do partidu. Ida-ne'e mak hatún espasu ba iha ekipa ne'e sai hanesan armada ida atu halo servisu ba iha Partidu KHUNTO. Ekipa Brigada Fortalece ne'e la'ós movimentu. Maibé ne'e sai armada. Bahasa Indonesia nian karik dehan katak tim sukses. Lider nian para nune'e atu fanu no fó hanoin ba ita-nia estrutura sira hosi munisípiu, postu, suku no to'o ba iha aldeia. Tanba ida-ne'e maka molok ha'u atu bolu ekipa sira ne'ebé ke reprezenta hela, ekipa brigada sira ne'ebé ke reprezenta hela Dili laran, ha'u husu ba sekretáriu jerál, ha'u hakarak ekipa ne'e labele brigada ne'e maka tenke ser envolve. Ha'u konvida hosi sekretáriu jerál, vise na'in-lima, ho adjuntu sekretáriu jerál na'in-lima, atu sai konselleiru ba iha ekipa ne'e para nune'e bele servisu maka'as iha Dili laran. Bele ka lae? Tanba se lae, hanesan kargu ezekutivu, maibé ita hotu hela iha Dili. Tanba hanesan ami mesak, ami labele responde ba sira ne'e, tanba ami kobra ba iha munisípiu sira. Ne'e hanesan rekomendasaun. Se karik maka hosi sekretáriu jerál maka la iha autorizasaun, atan ha'u labele, ida-ne'e hanesan proposta. Tanba presiza ami ba iha munisípiu ida, munisípiu ida, tenke ser presiza posse estrutura ne'ebé ke brigada iha ne'ebá. Ne'ebé, ha'u bolu vise Ari, ha'u bolu, ha'u bolu, ne'e, ekipa ne'ebé ke naran ha'u bolu ba iha. Di'ak, naran sira ne'ebé ohin sita, ita atu tara tais katak husi brigada fó estrutura munisípiu no mós nasionál, fó parabéns ida ba ita, símbolu katak ita-boot sira-nia servisu durante ne'e, mak ohin loron posse no posse ne'ebé ha'u. Tanba ne'e ha'u bolu espesiál uluk iha suku Madohi nian, maun koordenadór suku Madohi, favór ida ha'u-nia oin. Batalhon. Primeiru ha'u konvida prezidente brigada suku Madohi. Montoi, por favór. Batalhon Montoi. Konvida mós maun Danilo. Por favór. Mana Carmen, husi suku Madohi. No mós mana Letícia. Di'ak, ida-ne'e mak ita-nia joven sira ne'ebé mak durante ne'e halo servisu maka'as, reprezenta, ne'e ita hotu nian, ne'e reprezenta suku Madohi. Tuirmai ha'u konvida mós maun Kevin husi, maun Kevin, favór. Maun Kevin, maun Kevin, maun Abiu, husi Nurmata. Família husi maun Abiu, maun Abiu. Basa liman ba maun Abiu, Nurmata nian. Maun Rafi, pastór. Maun Rafi, Rafi. Maun Abiu, bele pastór husi, por favór. Maun Masala, Fatuhada. Maun Januário Pinto. Maun sekretáriu juventude apoiu Partidu KHUNTO, seke husi maun konselleiru José Caetano nian. Juventude apoiu Partidu KHUNTO. Brigada Juventude apoiu Partidu KHUNTO, seke. Ikus liu maun Honório. Maun Aroni. Maun Aroni Delta 1. Maun Tánsido, ita-nia alin ida ohin, maun Mari. Mana Anona, husi Bidau, maun Boyka nian. Ne'ebé organiza Bidau. Bin Anona. Di'ak, líder másimu, inan prezidente, ida-ne'e mak ita-nia oan sira ne'ebé mak durante ne'e esforsu, servisu maka'as, la hatene kole. Di'ak, ida-ne'e maka durante ne'e ita-nia joven sira iha hanoin boot, iha fuan ne'ebé boot, iha Partidu KHUNTO, durante ne'e apoiu ita tebes, lori fahe no ita programa Partidu KHUNTO iha baze, liuliu iha suku Madoi no iha fatin hotu-hotu, liuliu iha munisípiu Dili. Tanba ne'e ita husu ita-boot sira hotu-hotu basa liman dala ida tan. Di'ak, ha'u husu ita-boot sira fila wa'in mai ne'e para atu hetan apresiasaun husi Prezidente Brigada Fortaleza nian, i mezmu hanesan mós ho estrutura Konsellu Nasionál nian. Di'ak, atu fó-hatene ba iha líder másimu, prezidente partidu, ho sekretáriu jerál, ho vise-jerál, ho vise-sekretáriu jerál sira. Durante ne'e, hanesan prezidente Brigada Fortaleza, fila husi Casa Ainaro, depois foka orientasaun ba iha vise-jerál ne'e, lori halo servisu, identifika ita-nia membru sira ne'ebé mak durante ne'e ami organiza iha brigada loron haat. Loron haat. Ami organiza iha brigada loron haat. Organiza komesa husi tersa to'o ba iha sábadu kalan. Ne'e maka ami hasoru sira ne'ebé mak lori halo servisu iha kapitál Dili ne'e. Tanba ne'e, ho haraik-an ha'u konvida líder másimu, hanesan ami hotu nia aman, prezidente do partidu, hanesan ami hotu nia inan, i no mós sekretáriu jerál husi Siti Bankada, hamutuk ho estrutura tomak, adjuntu sira, ho vise sira, por favór, ita sira, ita hakat mai oin, para ita fó netik apresiasaun ba sira, liuhusi tais sira-ne'e. Liuhusi tais sira-ne'e. Ha'u konvida adjuntu ho vise-prezidente, por favór, mai oin, para ita fó netik apresiasaun ba ita-nia sira-ne'e. Durante ne'e servisu maka'as iha kapitál Dili, ohin ita bele hasoru malu iha fatin. Obrigadu. Bainhira ita hetan barak tais husi prezidente, Obrigadu, Fortalece. Obrigadu, sira hamriik hotu. Ita hotu hamriik hotu, lima ba sira, líder sira. Hotu-hotu hamriik hotu. Ha'u konvida konselleiru Iku, por favór. Por favór. Mana Bia, por favór. Konselleiru Nasionál, vamos. Konselleiru Nasionál, por favór. Ida hanesan konselleiru nasionál, ida fali mós konselleiru ba iha Fokman, no mós konselleiru ba iha Brigada Fortaleza. Ita basa liman. Di'ak, ita basa liman ba ita-nia lideransa sira ne'ebé durante servisu iha. Ida-ne'e la'ós sira mesak. Ita-boot sira hatene took, tais ne'e brigada mak prepara. Orsida agora inísiu hotu ne'e uluk moras tua. Ne'ebé, bainhira Na'i Susi halo hamriik iha oin ne'e, ne'e reprezenta ba ita hotu. Fila oin ba ita-nia família sira. Fila oin, fila oin. Ne'ebé, basa liman ba sira. Na'i ne'e atu reprezenta ita hotu. Tuir servisu iha ita-nia laran. Ha'u sente mak ne'e, i obrigadu barak. Ita-boot sira bele fó. Husi ha'u ne'e, nini mai ne'e, rohan mai ne'e. Obrigadu. Di'ak, obrigadu. Hetan ita-boot sira ne'ebé durante servisu maka'as tebes iha munisípiu Dili, hetan apresiasaun husi Prezidente Brigada Fortalece, mós hanesan lideransa nasionál sira, ita-nia prezidente ho ita-nia aman konselleiru másimu, ne'ebé fó ona para tais ita-boot sira, responsabilidade boot ba ita hotu, para ita-boot sira bele habelar, no tutan fatin partidu KHUNTO iha munisípiu Dili. Ita hotu-hotu, basa liman maka'as de'it. Di'ak, tuirmai, ita hakarak rona hamutuk no intervensaun barak husi Konselleiru Nasionál, fó mós fatin no tempu ha'u entrega. Di'ak, deskulpa, di'ak, tuirmai, ami husu deskulpa ba Konselleiru Nasionál Bomus. Tuirmai ami hakarak, ha'u hakarak konvida kedas señór Sekretáriu Jerál Nasionál Partidu KHUNTO nian, señór doutór Henrique Cardoso. Fatin no tempu ha'u entrega. Boa tarde ba ita hotu. Dala ida tan. Viva KHUNTO! Ohin loraik fatin ida-ne'e sai sasin ba ita lubu boot ida-ne'e. Ha'u-nia aman, ha'u-nia inan, hanorin ha'u polítika hatete hanesan ne'e. Modo atu halo polítika, labele hamriik hanesan ne'e. Tenke hamriik ain ida iha oin, ain ida iha kotuk. Atu ema dudu hosi oin kotuk tuba, dudu hosi kotuk oin tuba. Be ohin, mesak ain hanesan ne'e mak ita lakon ba kawan ida. Uluk ema dehan hanesan ne'e. La fahe toba, labele fani. Mas ohin loron, KHUNTO mosu, la fahe ne'e, moras. Uma ne'e lulik. Ohin, fatin ida-ne'e, sai sasin ba dala haat. Sasin primeiru mak iha Laga, sasin segundu mak iha Bemasi, sasin terseiru mak iha Ainaro. Sasin ba kuatru. Ne'e ba dala lima. Ba dala haat Viqueque, dala lima iha fatin ida-ne'e. Ha'u sempre hatete beibeik. KHUNTO ne'e ki'ik iha ema nia matan, mas sempre boot iha ema nia fuan. Uluk ita-nia pasadu ne'e moruk. Mas labele lori pasadu ne'e sai sasukat ida atu ba ita-nia susesu. Ita-nia pasadu la aat liu fali sira na'in-rua. Mas ohin loron, sira na'in-rua halo, kousu ita barak. Ne'ebé ita ida barak, mak ita lakon nafatin, ha'u hatete, saudade de'it ita-nia luta. Ita-nia aman sempre hatete, Timor ne'e atu sai di'ak buat rua, ita rona malu, fiar malu. Ita fiar ne'e hatete, buat atu la'o buat rua ne'e, só ita unidade. Ha'u la ko'alia programa, mas ha'u ko'alia kona-ba unidade. Unidade ne'ebé ita halo ona, labele sobu. Ne'ebé mai iha KHUNTO, mai ho fuan matan, labele mai ho matan fuan. Ohin ha'u fiar imi barak hanesan ne'e. Se kuandu imi mai ho fuan matan, ema bele lori osan, bele lori riku, imi sei la nonu. Parabéns dala ida tan ba Madohi. Ohin imi la husu osan no bupati. Maibé imi mak hakarak halo rasik. Ida-ne'e mak naran ita-nian ne'e mak ida-ne'e. KHUNTO tenke halakon ema ne'ebé polítika lori osan. Tenke halakon. Ita-nia aman, ita-nia inan, osan laiha. Mas kuandu bele hetan kadeira lima ne'e, keta osan fali ka mate ne'e, la manán, fiar. Ita sira-ne'e, istória ne'e sei moruk. Ohin, iha fatin Madohi. Uluk liafuan ida garis merah ne'e inimigu mak hatete. Mas agora, ohin, ita-nia inan, ita-nia aman, halakon liafuan ida-ne'e. Loos, unidade nasionál. Ha'u husu ba estrutura sira-ne'e hotu. Ohin, barak tebes. Parabéns ba Brigada. Muda tiha naran Brigada Ponta Leste ne'e. Tau naran seluk. Ha'u lakohi imi-nia Ponta Leste. La'o Ponta Leste. Se bele karik apa? Tau took naran ne'ebé para bele hakuak ema hotu. Selae, sira-ne'e mak pare Ponta Leste, mas ohin sira konsege tama took. Prezidente, estrutura hamriik, brigada hamriik. Hori oin ba oin, imi-nia naran la'ós Brigada Ponta Leste, mas Brigada Unidade Nasionál. Lori Timor ba oin. Parabéns ba prezidente. Prezidente ne'e hakerek tanba ohin, ita-nia aman maka diskusi liafuan katak naran hori oin ba oin, Brigada ba Unidade Nasionál, lori Timor ba oin. Viva Brigada Unidade! Viva Brigada Transversál! Ha'u ema ne'ebé maka hadomi. Oras, ha'u la gosta ko'alia barak. Ha'u tama ohin, ha'u la respeitu, la seta. Tanba ha'u, ida ne'ebé mak fó respeitu, ida-ne'e lori hotu ami fatin. Obrigadu e boa tarde. Di'ak, di'ak, ha'u sente di'ak, buat rua ida maka Konsellu Nasionál Komunista di'ak katak, KHUNTO ne'e hi'it ba ema nia matan, mas boot ba ita hotu. No ita sente katak KHUNTO ne'e la hotu iha ne'e, sura ba ita, ita iha ne'e, sura mós família sira ne'ebé iha ne'e, no sura mós ema hotu-hotu iha nasaun Timor-Leste. Ita basa liman katak. Ya, tuirmai ita-nia atu hakarak fó tempu uitoan ba ita-nia aman, no hanesan reprezentante veteranu sira, atu hato'o netik nia diskursu ba ita, ba ita. Fó tempu ba ita. Primeiru, ha'u husu ba joven sira ne'ebé ohin simu tomada de posse. Atensaun uitoan, tanba ohin ne'e ha'u atu kompara funu ida uluk ami-nia tempu, funu ida agora imi-nia tempu. Joven sira-nia tempu. Molok tama liuliu, respeitu, no husu lisensa ba konselleiru másimu, ha'u-nia respeitu, no husu lisensa ba prezidente partidu, ho ninia estrutura tomak, husi nasionál to'o aldeia, ba mós konselleiru sira ne'e, i ba ita hotu, i em espesiál, ha'u-nia hakuak no hadomi ba hotu-hotu ne'ebé ohin simu tomada de posse, khusus suku Madoi iha postu administrativu Dom-Aleixo. Ohin ne'e istória foun ida ba ita. Istória foun ida-ne'e, ita mai hala'o kedas iha fatin ida. Uma ida-ne'e, uma ne'ebé prepara husi ita-nia inan-aman, maun-alin sira ne'ebé funu iha tempu uluk, ke ita mós mak halo. I ohin ita mai iha fatin ida-ne'e atu hatudu fali ba imi joven sira. Fatin hanesan istória entrega ba imi, hanesan responsabilidade ida funu ba ita-nia moris ida. Tanba ne'e duni, ba imi joven sira, liafuan ne'ebé ha'u atu rai hela mak ida-ne'e. Molok atu rai hela, ha'u haktuir uluk tempu ne'ebé ami-nia funu ida ne'ebé uluk ami halo. Tempu ne'ebé funu ida ne'ebé uluk ami halo, ha'u mós, hanesan mós seluk-seluk, ami mós joven hanesan imi. Joven hanesan imi, nakar hanesan imi, mas funu ida-ne'ebá halakon tiha ami-nia nakar. Hanorin ba ami, iha atu haree loos de'it ba oin, ho responsabilidade ne'ebé ami liga sira. Ne'e mak iha tempu ne'ebá ami la'ós bolu ona joven, mas ami bolu fali ona ami dehan FALINTIL, eis-gerrilleiros, i ohin loron, imi foin-sa'e sira rona tiha ema veteranus. Veteranu sira, rai hela uma ida-ne'e, aban-bainrua. Imi foin-sa'e sira mós, Banati tuir buat sira ne'ebé ami halo, hodi hetan mós fatin ida hanesan ida. Ne'e duni maka fatin ida-ne'e sai saksi, testemuña, i entrega hela responsabilidade ne'ebé nian, liberta pátria, ba imi foin-sa'e sira atu ita liberta ita-nia povu. Maibé ita atu liberta ita-nia povu, ita sei liu fatas oioin no barbarak. I é importante liu mak ida-ne'e. Imi joven sira, prepara imi-nia an. Prepara imi-nia matenek. Fó atensaun oinsá mak ita bele matenek, hodi prepara ita-nia an para aban-bainrua serve ba ita-nia povu, ita-nia nasaun. Tanba ami sura de'it ona loron. Iha reuniaun iha partidu, iha nasionál, ha'u hatete ba estrutura tomak, ha'u dehan, Nunura sei sura tan tinan 10. Maibé tinan 5 agora hamutuk ho partidu ita buka atu hadi'a buat hotu ne'ebé ohin loron ita haree rasik ho matan, tanba buat barak ita hadi'a. Maibé ita atu alkansa ida-ne'e ha'u husu ba joven sira. Prepara ita-nia an. Kaer metin unidade nasionál. Lalika tama hanoin fali buat sira ne'ebé ita hotu, la kleur rona iha fatin ida-ne'ebá problema, rona iha ne'ebá problema, rona iha ne'ebá problema. Ha'u fó de'it ezemplu ohin. Problema sira iha Timor laran ne'e, ita sira ne'ebé dehan ema bolu ita dehan ki'ik. Ita mak halo. Maibé ema boot sira-nia oan la mete problema, maibé sira prepara sira-nia an. Referénsia maka sira-ne'e. Ne'ebé lia barak akamena mak ida-ne'e. Joven sira, prepara imi-nia an iha matenek, hodi aban-bainrua bele serve. Se lae, ema matenek ho riku sira-nia oan sei ukun ita nafatin. Ukun ne'ebé tuir ita hotu nia hakarak bele, maibé ukun ida ne'ebé atu serve de'it sira-nia an ita tenke kontra. Referénsia balu mós ha'u kaer hela. Ha'u atu mós hatudu ha'u-nia bula uitoan. Atu ko'alia sai, maibé ita-nia konselleiru hatete dehan hanesan ne'e. Ita hamnasa uitoan, mas ita-nia maun konselleiru bolu tiha fali ha'u dehan nia apá. I ha'u bolu nia maun. Maibé konselleiru hatete dehan hanesan ne'e, apá, kalma. Oras seidauk to'o. Parese oras ne'e to'o ne'e dehan bainhira to'o tempu kampaña. Buat barak ita sei ko'alia, buat barak ita sei kompara. Ne'ebé, ha'u hameno hela de'it ba joven sira mak ida-ne'e, prepara didi'ak imi-nia an, prepara imi-nia neon, prepara imi-nia matenek, para loron ida bele serve ba ita-nia rai ne'e, hodi lori ita-nia povu ne'e ba duni naroman, tuir duni hakarak ne'ebé ita temi nian, ukun rasik an. Se lae, ita dekór liafuan ukun rasik an, maibé ita sai fali akan. Justisa ba ita, ba ita. Rohan maka agora hatudu daudaun. Ita kiak tiha ona, maibé ema riku sira lori ninia polítika, dudu ita ba fatin-fatin, ita sai tiha fali bainaka. I KHUNTO ho ninia referénsia sira-ne'e, tau ona iha uluk, ita sei ukun duni. Maibé, ba ha'u-nia alin sira ne'ebé ohin simu tomada de posse, ne'e responsabilidade boot ida. Ita hotu tenke prepara ita-nia an, hakaas ita-nia an, hamutuk ho ita-nia Brigada Unidade Nasionál lori Timor ba oin, obrigadu hotu-hotu ne'ebé iha, movimentu hotu-hotu ne'ebé iha, Agora daudaun iha tinan rua nia laran, 2027, 2028. Prepara ita-nia aman ida-ne'e. Oinsá maka ita tenke lori uluk ita-nia prezidente ba tuur iha ita-nia rakan. Segundu, ita tenke lori KHUNTO ba kaer ukun. Ida-ne'e mak importante. Maibé se ita-nia prezidente la bá tuur iha ita-nia rakan, sei susar uitoan mós ba ita. Se ita la kaer ukun, ema bolu ita-nia povu. Justisa ema lori osan hanehan. Loos sai ba sala. Maka KHUNTO la kaer ukun, ita kontinua susar nafatin. Susar be, maibé la mate. Partidu KHUNTO ne'e la mate. Agora ne'e iha atu moris ba oin nafatin. KHUNTO sei moris nafatin, imi joven sira mak sei kaer. Joven sira ne'ebé iha partidu KHUNTO mak sei kaer. I joven sira loke tan mós oras nafatin. Ita kompara uitoan partidu boot sira, ninia kadeira ne'e tun naba-naba. Keta aban-bainrua 2028, tun tan karik. Uma ho rai. Ho ita-nia lisan sira keta aban-bainrua ne'e, karik boros ona, hatudu ona dalan ba ita, ba partidu KHUNTO, keta ba partidu KHUNTO ukun. Sei la mate ona, ne'e la mate ona, hodi ba oin. Uluk ita-nia partidu CNRT sei ba oin tanba iha figura ita-nia maun Xanana. Mas afinál, kadeira ne'e tun tan, tun tan, tun tan. Ha'u haktuir tan mós ba tempu uitoan tan de'it ha'u atu kompara buat ida partidu polítiku. Ha'u uluk baze de apoiu 75 to'o 78, ha'u asistente polítiku partidu Fretilin nian. Se kolega Fretilin, ha'u la'ós Fretilin. Maibé ha'u la'ós Fretilin nian. Ha'u-nia guru mak Fretilin. Ha'u-nia mestre mak Fretilin. Maibé ha'u la'ós partidu Fretilin nian. Ha'u konsidera hanesan ne'e mak ha'u hatete ba ita-nia maun-alin sira balu dehan Fretilin, Fretilin radikál. Ha'u dehan, labele dehan radikál ba. Maibé ami sira-ne'e, ami hakarak, la'ós ami mak hakarak. Ita hotu hatene katak Fretilin ne'e istóriku boot. Ne'e úniku. Maibé imi radikál halo didi'ak para Fretilin ne'e labele mate. Se Fretilin mate, imi sira radikál ba kadeira. Imi rasik mak hamate istória. Tanba ne'e duni, maibé polítika duni ida halo, maibé nu'udar altura ida-ne'e hanoin dehan CNRT, ita-nia maun Xanana mak kaer, ami-nia komandante em xefe. Ha'u hotu mós tuir hotu CNRT, tinan 10 resin. Mas, ha'u hanesan fali buka bukaya ba foho la fahe. La fahe posu tiha, ha'u bá la fahe sila. La fahe atu tata fali ha'u. Ita-nia asuwa'in ida mate ona, ninia oan ba, mane ba bolu ha'u, ha'u mai fali tan partidu ida PUDD. Mai fali tan partidu ida PUDD. Lakleur de'it ha'u haree ba, ema la hatene hakuak partidu, la hatene hakuak ninia ema, sira foti tiha mós ha'u nu'udar konselleiru ida, maibé reuniaun partidu la iha konsiderasaun, ha'u dehan partidu hotu-hotu ha'u koko hotu ona. Maibé, úniku partidu ne'ebé hatene hakuak ema, hatene hakuak ninia partidu maka KHUNTO ne'e de'it ona. Se partidu KHUNTO de'it ona, ha'u husu joven sira ne'ebé ohin simu tomada de posse. Kaer metin responsabilidade sira ne'ebé ohin imi kaer, imi simu, futuru, na atu sai nai-ulun sira ne'ebé aban-bainrua kaer partidu KHUNTO. Liafuan badak. Obrigadu. Di'ak, obrigadu barak ba ita-nia aman veteranu ne'ebé durante ne'e apoiu partidu KHUNTO, i durante ne'e la'o maka'as iha partidu KHUNTO iha fatin hotu-hotu, inklui mós iha munisípiu Dili nian. Entaun, hotu palmas nian. Di'ak, tuirmai ha'u hakarak konvida xefe bankada KHUNTO, Señór Júlio Gabriel, atu hato'o liafuan badak. Fatin tempu. Di'ak, obrigadu ba biban ne'ebé loke mai ha'u. Boa tarde a todos. Dahuluk, ha'u fó parabéns ba ekipa sira ne'ebé servisu no munisípiu Dili, espesialmente ba estabelesimentu reajustamentu partidu iha nivel munisipál. Ba daruak, ha'u hodi ita-boot sira hotu tanba reprezenta povu iha uma demokrasia. Ha'u-nia respeitu ba inan prezidente Partidu Kmanek Hamahuru Solidariedade Nasionál Timor-Leste, espesialmente respeitu tebes ba líder supremu ne'ebé hamutuk ho ita ninia domin sei la fahe ba ita. Mai ita basa liman ba líder supremu. Tanba ohin lokutór dehan bankada KHUNTO, ne'ebé bankada parlamentár KHUNTO, ne'ebé ha'u fahe de'it informasaun ba ita. Iha tinan ba alin sira ne'ebé hola pose, favór ida. Komunga didi'ak ita-nia baze identidade do partido, doutrina do partido, no filosofia do partido. Baze loloos ba partidu KHUNTO maka fé, esperansa no karidade. Doutrina partidu maka domin, moris di'ak no justisa. Filozofia partidu maka tane ho rai, tane ho ema no tane ho lisan. Favór ida, atu sai líder iha Partidu Kmanek Hamahuru Solidariedade Nasionál Timor-Leste, komunga didi'ak ita-nia baze identidade partidu, doutrina partidu, no filozofia partidu, hodi hatuur iha ita-nia vizaun vizionária, atu nune'e iha biban mai ita serve, ita bele serve rai ida-ne'e hodi ba povu Timor-Leste. Ida-ne'e importante. Rua, ha'u atu fó-hatene katak, iha tinan 2027, la kleur tan, ita-nia Prezidente da Repúblika, hanesan símbolu da